Yesus Kristus nang bai jadana jini Bible sung mongo lamsogo itni sung RUM BIJAP 14 no sung wansuk layanan ba serung layanan RUM chapter 14 hingke abo aro jaga sung logo takukno mazra taberdi yakaba sung motawo baksa kebel baksa kerak tonggu hingke sung kaisa suba laina nanggo kaisani poito beli tongkang ke bono sung suba nanggo Kristen kesa engkang kena bo poito kerak ngi tongnai hai kokya kebel pana ngi mana hani bagai sung kaisa suba thai hingke ut jeni Kristen rok bahai ke tong thai bahai ke suba lai thai u kokno no aro sung no sak ko kabang ma jung zal tonggi mano motawo kisa masa hai bono bono sung kaisa mazra ber lai yawi suba lai thai u kok no phurungmani nai engka padi jengnani skang ang suriwan bugra kai tono no hambai ro nung sungno hamjak mabai nung nini tongkrui beba no chini thani chini bagai kalbari cruso yapari roka an bai kai tono no hambai jungno no chini tongkrui beba yapari pana nung tini chini bagai je khlai mane abono sung subai meya kai to piaba kedang tongsa nini bagai kisisa khlai thangmanani kai to nung sung subadi nini hani bagai kisasa khlai langmanani kai to nung sung phanrod nintani hani hai suri sano nung sung nini hamari bai tidului nini kharema bai tidului buini thanibo nini kokno tummanani kai to nung sung phanrod hani hai jini sak pola rakma bebang nin thani yapari bukra jisung bai suri sano amen hani hai jotno lapsogo ke phadi chapter 14 verse 1 ichimi ek dijimi char jorang poriban poito rak thaya borokno norok yachakdi haibano botamo sa saya abono tisawi bobai tokra taru laidi bebak chamung no chawi mano hunei khoroksa poito khlaio poito rak thaya borokbo muihan chaya bebak chamung no chanai borokbo muihan chaya a borokno sak nangya ta engthung phia muihan chaya a borok bebak chamung chanai no mazra ta berthung tamni hunke bo kaitor bai yasak jak tei khoroksani seleng no mazra bernai nungsabo bo seleng kaham da hamya abo bini nok phangse nayana bo kaham use ngnai tamni hunke subrai bono kai mana o elemo pormani bisikte kaitor sono total ke hamar klaita geseng ang saka pilawono mothawo ngekaba nukhungo podre pod omohai problem ba jungja sokhoi mano ba ngi mano nukhung jungjal krei nukhung krei joton nukhung bono kisamasa tongnai tongbo ke haibana tabok mothawo omohai no ke haibana jung kaisa bai kaisa mazra belai thai krei mazra ta berdi ni pol ni bisingtei kaitor jungno ukok tunno ok sini thani ruwo mazra ber mane bola belai kana kaidoni mokolo chaya mazra ber mane inka nang khorokano haya humani babono tumai sasnai bono nang dus ber mane ani bagai jung omo hai khlai thai krei jung borong jung kaisa be kaisa subawi jung kaisa be kaisa pharo lai lai thai jung khoroksa no chaya dus berei bono tolaki khlai thai krei haine pol sau jung mothawo oro butongnai krak butongnai kebel butongnai tak sakmango bu kebel tongnai poito bu kebel tongnai krak tongnai norokuk tongnai omo hai tabuk haibana
bo poito kebel ni bono tamane poito rak malia omai kesen tamanai rak dama ke bono khaiwe poito rak romaya bono bagi suriti bono encourage klaidi bono tamanai kok bai kaitani kok bai bono seng khapa thangsarunai taburundi apsa kelei hingwani cengdro mane yapri rongwi basawi yapri sewani naidro cerai yapri sewani bagi kabang ma barba naklai haibon tabuk jeng yapri sewi kalai lah hangke bono jeng jadi om haike hangke tamani kalai nei jeng bono kul ke hangke bo usrai ide hinglang mano mane bo tumanai khathui bainai hani bagi cerai no jeng tuma kalai pana to basadi om haike jeng khaible basadi hingma wo phaidi ni yak phori hake 이거 어머 하이케는 저라이노 슨 카바사로 그 뭐로 카바사의 글라이파노 데이사 어머 이게 야파 코로자 간까 뭐로 영원히 나이피 이거 어머 이게는 뭐로선 이게 정보 못 하고 어머 하이는 보이도 개별 로퍼는디 노로 고그럽노 정말 이게는 마 주발라이네 마 디사나이 jeng borok ni chaya no yak chaya no mang nai tu yak susuli phona hai phona erai nei jeng khorai thai krei salai thai krei ge borok no omai khlai oi tamanai utsaha roi kha thangsa roi si borok no seng disa thai of course haya samung tangi dong kha ke borok seng bible obu sawo tangi knei sakit langi thangdi ge ni chaya ble phona nei sadi hakisana bomani yang ke bono tumanai kok mothani kok khna yang ke bono discipline ma khlainai o kok gutom mane ang tumani sa omono discipline kok sa nirok ulo bulbusia ngatui omok tabok sing pol oro samani ke share lai wani mothau ba ke share lai thai bone kok samani discipline to ma tong nei ke Roman chapter 15 verse 1 to mai sa okay, aro jeng nariano Roman chapter 15 verse 1 ang purbono jeng poito krak ke tongnai ro poito rak thaya rokno poja tuisuru thai klayo jeng sakni kaham nai thai krei jeng poito krak rok je poito krak nei tongnai ro ke poito krino suba thai boroni poja no ruju thai tabok nang cherai nini besa ba nini nukhungni borok poja si pailiya cerai nung poza sikung tete bono roka hai bono sa sipai liya ngana seng tuma kai wai shushu seng bono poza no sa ne matui hai lo bumo bu pharo ba okra boro bro wai shushu poza tui ro wai bono sa tui mali ke bono sa nang na ho ga omo hai ne mo thawo kebel rok ni bono poza nin se heleng ko ni mana hai bono sa na boro tui ma ni khomota krei ga bono sa na seng maru ju nai hai ne oro sao ke Paul jeng Paul no nai ni kan ke Paul ni bukhano jeng na hoi jeng sereng thai mo thani taku bukhuro no tui boni thani bukhawo wan sok mani belai kena kotor te bu belai kena tamanai kuthu ke wan sogui belai sensitive barno bai ke toro wi to bonai tak chrai rok no jeng tisawi to bo wani ke jeng belai kena omo bai kha kolok nang sensitive ngana teman le omo haike omo de nglang no kisap omo dera ke hakere dera lang no omo hai ke mo thawo poito kebel ro spiritually charai ro ke tama kisakena khati kanke gijapan phayang painai podre por omo haike ngai hani bage sing omo no bo taku bukur no tui belai ke sensitive ngthai ke oro sing rom ni jorabo omo haine actually rom ni jorabo tuma bu rom ni jorabo jeng nai nei kan ke nugo puilas kan Christian cengramani ke puilas kan Christian cengramani ke tama apro Jews Christian betongo non Jews Christian betong mix ke Jews ro ke borok Judaino no tongmung borok ni culture borok ni tongmung samung संस्कृति abono upgrade ke non Jews ro to bono sibusia bono kubu kai meya taburundi
sargam sijam mane sakur ramani ba sabat sal rakokmani ba omahai podre pod piaba kubun dok ani borok rongke borok jisuno manpana borok u tong mengrok bai borok culture borok abono sia muido maya ikete kaisa kok ke ni jorawo tema borok ro tau bazaro moi mutai wo barok mani rathar mani no pano bazar tiklai phal ke phaleng ke bomo ya pharzak ya koi silia ke oma ke bazaro phalta ke haini bagai baksa buksu bazani mangso no chaya ke orono ukok no sao mangso sakha ba muihan chakha ke ang chaya nei bo samano mazra taberdi neng samu suke basadi bui samano mazra taberdi saya ke saya tongdi hi oro sing samane dogo haipana जों जिसु ख्रिस्टनि बिसिंतै जों फियक जाखा जों मोंसाबै खाजागलिया हायबनो बाइबेलाव सावो खाजागियाफानो बैनि बागै लामानि रजं ओंगिया नातै के हुस ओंदि निसा 1 Corinthians chapter 8 verse 9 to 12 परिखांके उकक सामने दो हुस ओंदि नों बैनो याकुं रज खुरय नाय ओंगिया नातै के हुस के तंदि निसा तमने मले नरो okay जों par थांलायसिनो 1 Corinthians chapter 8 chapter 8 verse 10 orang poreno verse 10 rondi takjak mutai rokni thani barok jakmano bukha sutrangke chawi mania khorok sasuk nung hai sinai borokno mutai nogo chamanukha hake abo baino bo takjak mutai rokni thani barok jakmano charak lagda aboni bagai nung sinai borok ungmabai apoi to rakthaya borok komornai bobo nini taku bini bagai bo Kristo thuika omotui ke no norok poito rakthaya taku rokni bukhawo yorui sumsok khlaina bai Kristo ni thani sumsok khlayo okay tabok nung nugui tongkha nin le gyan tongo mo chapana mung sangya tabone male kaito no kaito beba no kaham ke snam ka beba no chawi man mung sangya haibana buini bui no asuk bono sithaya tobo kisesuk sinai dong o Kristan rok ke kogba omo khaija mo hai baro jak ma chakha ke o tone kusung nai omo hai nai saya nai bab nai omo hai rok sia pano tong hani bagai tasadi mane hus ndi nisa nung si pana bui sia tong nai omo hai ke tabuk sung Paul oro belai ke no hus ungwani kok sao verse 13 no masa verse 13 Revelation 4 bani verse 13 Roman 1 Corinthians chapter 8 verse 13 hake tabuk ang sama bai ane takuk no sumsogo kiklai ka ke hake ang takuk no sumsogo kiklai ya tui ke te muihan chaplai kla oro Paul sawo যদি ang muihan chama bai ane takuk sumsogo klai kan ke ba mane munsasik omo klai kya bono kiklai mani klai kya boni poito no bel romani klai kya ke ang muihan sai dong sinai samana muihan hai muihan hisabin saman hai pana ane takku buku grok ni pagai obo borok ni poito no bel romani klai kya ang sai na dong sinai nisa gisang bo omo haina chini takku buku grok samani kaise ya mangsu samani kobo nang kuai pana chadi khoni pana chadi hai pana sikri pana nungdi ba Gloria Melarogo kobo kaisa nung Durga Puja pana guri kya hai Durga Puja guri mane mangsaya hai pana nini khoroksa poito kebel nono nukha aro guri tongoni ba bo Christian tu tisi Durga Puja guri ja okay bono yakung rojo kuro mani klaina
neng ko boron di goria mela neng hai nai bani ko bo mungsasuk mela ro bo mani ro kawu mungsasuk kamaro mane pajak nai mungsasuk namani mani okaw bono panya pana neng no kaka ai omoni goria no suri wani ba bono kunu wani hiya ai bono just mani kese panya ni mela ro ba ni guri no kaka ai bono tabu nono poito kebel bobu thang mani jora nono nugui re kya ke nono nukang ke boni bono yakung rozo koga bo thangya panangka bole mani wini thangdiya Kristen hadro ge buini ku kana kapona pa arosi hake nuble ni bonin nok borok non Kristen hayako sapai kan ke temang nai fonale dikon tu shar kuri jakle ge u borok ni poito bel thangnai bonon nang yakung rozo kromani klainai poito kebel ni yakung rozo kromani klainai ani bagai Paul u kokai na omahai sawo mangso sawe buino rakung rozo kulomani klai ke ang sai na tong siwana mangso samani ba mangso problem kri teman mala mangso bazaro ang mangso hisabe paisa ka bo ya phal jak panang tung ai bana ang bono ang bazani paisa samani mungsa kokri mangso ni saka mangso mungsa problem kri ke hai bana buino na hori okay first Corinthians chapter 10 First Corinthians chapter 10 verse 25 by 25 is me 28 jora aro haini sawo norok hatiwo phalmani bebak muihan rok khasutrangke mungsa pano sungyawi chawi mano tamni hinba elembago hai hini samahai o sungsar subraini sungsaro tongmani bebak no subraini khoroksa suk poito rui borok bai chana kobokjagui norok thangke chana rumano no khasutrangke mungsa pano sungyawi chadi phiaba khoroksasuk omo takjak mataini thani barokjak hwnei sake hake a sanaini bagui tei kha kama bagui abono tachadi ge buin koba nung non Christian no pono bere mani jora tongnai ge borok nono maijar mani jora pan tongnai aibono abo sungyawi chadi nungsa kokri aibono jodi borok sakha omo barok jakse modai wo rojakse modai wo tangjakse ge pono tasadi nijo tumani bagi tasadi u phona nono maichar nani bagi bu te nini loge poito kebel rok ni bagi bu hai bagi tasadi ge nini bukha khaka mani bagi mane chini conscience ni bagi tasadi nijo ngiyake jo mungsa sajak yake hai chai bi kokri giseng omo haike chathai ane omo haike jeng hu singthai hai bagi Paul sawo poito kebel dong bagi ke ang kebel ke tongiyo krak rok bagi krak rok bagi tong geseng bo omai ke na tong thai jeng bini bagi one sok thai tau neng secret rok nung thai kri ni Kristen ke teman mela sini besar ka kai tu ni pola ka thani nok tha koi rok no wasu su sakha hai bono u sama bai koi sama bai neng nini temanai Kristo taku buku krok ni bagi yakung rozo engkangke bono chai na tongdi ani saw Paul bukhai ni saw First Corinthians chapter 8 verse 8 hai pano sama nungma bai seng kotoi kot kaitor bai yasak jakna chukya seng chaya khebo mungsa kemangla sakebo mungsa mangla sawi bo mungsa ya sai bo mungsa ya ini saw teman oleh seng or English also, but food does not commend us to God. Neither if we eat are we better. Sake hakugo saya ke kahang nai hakuk nai dan kahang kuk nai obahaye. Neng umono tuye sak satai gere sama ne obono tuye neng siwi mana neng gian nini gian tongwi mana. Haipana taku buku rok no azak mani kering ke o gian mungsaw sugya. Hai bagai First Corinthians chapter 8 verse 1 sawo tabuk takjak matai rok ni thani barok jak mano
samani kok sawana jeng jotono siwo hnei borok samani o kok kubuina haibano omotui sima bai borok torere ngei hamjak ma bai borok krak ngo hamjak man tongo nang nung hamjak khangke nung omono siwi tongpano tomon nung hamjak khangke u sima bai nung manini ni sakno nung moklai dongnai tabuk nung hamjak mo kri ke o ang sapa mung sangyable te bino wasok dia hai nung sanai bini buskang barok jak deng tong barok jak ye deng tong nung sanai ke chakang ke nung tong mung sangya hai pano bini bagi yakung rongso mane bino kiklai man klai nai hai bagi hamjak mani belai kino important Bible sawo bebang no kaitoni snamjak bebak no kaha chai chadi nung di mungse kokri hai pano sing borok chajagia taku bukuro ni poitono omo khlaina inke sing bono chathai kri sing bono khlai thai kri Bible sawo 1 Timothy chapter 4 verse 4 to 5 naiki sing nugo for every creature of God is good kaitoni snamjak bebang no kaha ma hambai ro wi chakha ke mungse kokri hani so okay sing oro sawo hai pano Bible bu sing no sawo Acts chapter 15 verse 28 by 29 no sawo bomo haino tasa di nisa hai sapi yo sing no oro hai nisa wo mutai wo barok jak ba mutai no yapar jak bono tasa di thui tasa di totra mothor jak no tasa di hai ni sawo Padi sing kibil thani pisna Roman chapter 14 verse 3 beba chamung no chanai borok bo muihan chaya a borok no sak nangya ta ngthung pia muihan chaya a borok beba chamung chanai no majra ta berthung tamni hinke bo kaitor bai yachakja bo kaitor bai yachakja hani bagai bo chakha ikra bono majra berthai bo chaya angle chawu bole chaya angle chaya bole chawu umhai majra ta belai ti cha jo po sam suke bone boidomi bo chathung sung kaisa bai kaisa majra belai thai kri jepro dui nono majra ber aprobo majra ber chakpana jeng abono bukhatui thai kri tamane mole kaitor kaisa si singno thik ke majra ber mana nung kaitor ni mokolok kaha ntong kangke bono tui sing mungsa bukhatui ani kokri of course jepro bui nono mungsa sik sawo majra ber nung kutu ke wan sok thai obo ang saya de khajagi tongkha obo tui nung wan sok thai hai pana obo tui bukhatui thai kri jodi nung haya khai tongkha ke nung slai thai Apostle Paul ukong na sawo 1 Corinthians chapter 4 verse 3 by 4 ang puriwana ang norok by majra berjak phana abo ani thani mungsa buya borok khoroksa sik by majra berjak phana abo ani thani mungsa buya ang kahamda hamya abo suda ang naisigi naya ani bukha sutra haipana abri bagai ang kaham hunui romjagya subraise ano bustumnai ios subraise ano bustumnai sidu buitama saito of course ang tipron saka sing wan sogo nanai bui omahai saka okay ang tigde tigya sing sakno jasai khai naya nangai haibona ang ting no tongo ke sidu tabuk sing kok chini kogo omahai ke tongo mayung uklog ba mayung kikrog ba suising yate obahai Jason mungsa bukhatui thai kri tamana male kaito nugui dongle Apostle Paul bo kabang ma barna bui be podre por hongjaka majra berjaka rang sapu rang ni bagi se kaito ni kokpiri tongpu
rang jauni bagai omai ro podre pod sajaka haibona boni boni bukha belai kena poriskar omai boni krei hani bagai bo u koksa hani bagai bo rang koksa pana ya koren mo tharok ni bagai bo rang thani bo koksa pana na ya bo boni nukhung salo boni bagai bo tabuk nok sitang nok tang mane ne u tabuk roni rasmistri omai ro nok tang bo samung bukhayo beton chaton kisa pana na ya Bible sawo je kaitoni nok tharo samung khlaini borok boni odhikar tongo aroni chanani Leviticus kaitoni ya farmano chanani odhikar tongo haibona bo u odhikar no naya tomani bagai mole borok ro yaksi sulmano muthagoni bagai first second Corinthians chapter 12 2 Corinthians chapter 12 17 by 18 ang bahai ke khriyo khiklaila ang norokno rohorma rokni bere khoroksa suk baida kusugui chajagla ang titno thang jadi hnei koika pia tei khoroksa Kristan takuk nobo bobai baksa rohorka norok titno norok no kusugui kusugui sakhada boba ang bai kha baksa khe tongyada sing lama tengsa tui himyada nga titno rohokabo nga borok no tabuk sungui tongka tomon le Corinthian mo tharo bono baksa saw rang ni bagi jomo kaitoni kok nei prochar rok nei ngi tongo nei homobai bu kok no sak angder no thokilang mani tong nero tani salang mani tong okay bos poni sitio suimane verse 14 what maisa chapter 12 verse 14 second Corinthian homo bai ke waitam ang norok ni aro thangna hnei tiar ungmani ang norok ni thani mungsapanon naiglak ang norok ni rang naya norok no se nayo kokhe haise cherai rok buma bufano charuya buma bufa se cherai rok no charuo orok poito kebel ro jodi bo koksa sukpana aroni naka ke I nukhade yongkamang hani bagi bo koksa pano naya hani bagi oro sawu buma bufa cherai ni thani naya jeb buma bufa se cherai rok no charuo okay Apostle Paul ni poito borong ni sek belai kusuku belai korok keraku hani bagi bo kois hani bagi no poza ngani naya जों buino busthung thaikre buino majra ber thaikre je mana kebu ke sila ha bo om hai haya khlaila ha pogorundi buitala nglai tongla nang soi ke sisok la 100% ke apro bono discipline khlaimana mana I nang haya khlaila ha hai bono siawe जों majra ber thaikre discipline sila hangkle जों discipline le ma khlainai haine borono phiyogui romai tomon le Bible sawo discipline ma khlainai ngiake pura जों sokpainai besak jodi yaksi kotoi kosok untuk mak wais su time ma khibiro bakso borok cancer kan ke yak tasui ma khibi bayo omahai ngiake besak koplogui thui painai omahai ni bagai discipline nang जों borok no correction khlaiban nang hani bagai Bible sawo jora sokpayasa kewui ke sisok yasa koisano no majra taperdi busta thungdi जों tomani bagai buino majra ber thaikre buino busthung thaikre जों perfect niya chini buso deramani pan tongo जों one sok mani bo deramani pan tongo hani bagai जों buino majra ber kangke abo mane tomonai thik ngya pan ngnai hani bagai kaituni thani se yapartai Matthew chapter 7 Matthew chapter 7 verse 1 and 2 Matthew chapter 7 verse 1 and 2 kaito norok no majra ber yatui ke norok buino majra taberdi tamni hunke norok buino majra ber tui no kaito bo norok no majra ber nai norok buino khlai no kaito bo norok no abo khai khlai nai buino majra taberdi norok khai ke kaito bo no mahani khlai nai जों tomani buino majra ber thaikre
ang tebron saka जों perfect ngya जों jini simani perfect jini wansok mani jini gyan thik mane soi sok hai bagai jini wansok mani jini gyan jini simani wo derama pan tongnai hai bagai जों boino mazra bere bustungoi bo जों soi ke khaimi yang ge kaitor abno nai kaitor thani yapadi jab tabok जों chapter 14 na thai pis nai rom verse 5 nichimi 9 jora khoroksa salsano bebak salnislai kotor engjago te khoroksa ba bebak salno abohai no hai engjago joto borok no bukha krak engthai a salsano kaitor engjaknai borok bo subraini bagui no engjago bebak samung no chanai borok bobo subraini bagui no chao tamni hinke bo a chamung ni bagui kaitor no hambai ruo mungsa suk samung chaya ngai borok bo subrai ni bagui no chaya ngo tamni hinke bo kaitor no hambai ruo khorok sapono 5 6 geseng oro samung no tui kaisai boro ni aro jungjal nukjawang pilana saka judai rok bai podre pod buljak je Christian mai borok buljak ge jani je culture juda hani bagai tabok sal palaywani tabok rodi pass over de tuanai te sabat oborong no tuyibo borok kisa masa tumanai jungjal nukjak ge hani bagai sing sithai roibar o mungsaya mane sal bar o mungsaya sabat rok mungsaya tabok kabangma tabok sanai dongo roibaro jakepana kaiton mane gijau ma thangnai kai roibar no palayoni bagui mane bor kaiton no surya kare tabok bar no sitorja kuksi gabangsa gesao shonibar si sabat si mara koknai kaitor chini subre jisu kristo sal no rakhok di sal no palai di nei sai tomangke kristo no si जों kuno thai bono si जों suri thai get of course roibar ke jisu kristo hakoni thangi ba samani sal abo जों srai kene जों bible nugu bokro thuyman lo जों srai ke sia aibana bo ba samani le जों nugu bible sawo puilani sabatni teini salo puilani sal sabtani puila ga obono roibar sabat ke to las obong ke shonibar ke जों hani bagai agini jimino mane Christian puilani Christian nairo borok traditionally borok apro roibaro no kuthunglai phailai haibana tabok जों roibaro no jekepana ma kuthung sinai obai Bangladesh roibadino sutiya hani bagai borok शुक्रबार kuthunglai Pakistan शुक्रबार तमनले मुस्लिम लोग नि के शुक्रबार से नेशनल हॉलिडे इनके बांग्ला सॉरी श्रीलंका नेपाल के शनिबार नेशनल हॉलिडे हनि बगे शनिबार पर कुथुंगाय ने अमोतो नेपाल थानाय रो गे संबनोबो सिथा गे बाक्सा बर वासो रविबार अंकल जेखपानसि हाय गिर्जा माथांनाय अबो साल न पालाय मानिस of course जों माथांनाय तमने मले आप्रो जों कुथुंलायो माने बगे आंता काइतनि कगनो खानामानि तमने बगे काइतनि कगनो खानानाय बनि कगनो खाना केसि बोद्दा के माहि के आं तंसिनाय बनि दागे मानो सिसिनाय बनि दागे मानो सिखां के जां बोद्दा के तै तंसिनाय ओ बनि दागे मानि no tongmani bagise bottama musu bono siwani bagise bottama nai bono siwani bagise जों गिर्जायाव फाय हानि बागै
1 Corinthians chapter 16 of Paul haini sawo parising thangayenaro chapter 16 verse 2 ang puruna norok jo tono azima tino kaito sal brum brum rang kisa khalewi isawi tondi hake ang paipruke rang khangna nanglak o ang orosung nugo on the first day of the week also first manene udino boro kutunglai first day of the week gamo roibaro first day of the week haibana baksa ke sia roibaro no sabat hi lenglamani hi honglai dong sabat mane lenglamani nget hani bage roibaro sur lenga ke ni lenglamani salo actually sabat ke shonibar ke baksa ke shonibar sabat tine rongke sabat ma palai nai shonibaro si je kapana himbono torjak pileuka hani bage Paul sawo de kotoria sal kotoria bosa bod o kotoria okay room ni jora o baigina sengki samasa kog manglai mani lugo hani bagino Paul u chithi no suyu seng aro roibaro boro kutung layu manena seng roibar sal no ma palai nai u koge baksa borok sawo seng roibaro si worship panda ma khlai thai baksa borok sawo abo chaya seng roibaro no ma khlai nai obo haye to mani bagi tabok seng roibaro khlai male national holiday engati kaisa ke age ni omoro apro khlailai phaima ba omai ke traditional haike seng khlailai hais abana kai to saya u boy ba dino ne jekpon khlaidi ni sai Colossians chapter 2 aro so Colossians chapter 16 by 17 pai thangai na omo belai kana important ani bage por lai ma chawana 16 by 17 Colossians chapter 2 abo baino norok ni chamung nung no tuyi eba ter no tuyi eba tal ketal ni ter no tuyi eba sabat sal no tuyi tamo khlainai khlaiya kebono kokta saradi omo tuyi rok buskango tamo no nya aboni sampli simise yapang nke Kristosi yapang ke Kristosi kebono rok no sal tal ketal mai ketal mahai sabat rok no tuyi kokta saradi untuk sesaran kokribo jeung sabat omorokno जों राख'बनिया salno tuiwania sabat engke obone yapangke Jisu Kristus abo beba Jisu Kristus ni samples mane Jisu no man kangen nang lenglaka sabat mane tama lengla mane borok Jisu Kristus ma ya wi kebai ke bone bekaw lengla mane tongba bo mor ke usi tangnai ke bone bekaw bai ke lengla mane tongsinai Jisu no man nai bo lengla ma man nai uho ukok samani se Jews rokno sabat rakhokti ngo tamba mane borong ni 10 commandment abo Jisu Kristo tabo oro Paul sawo Jisu Kristo ka sabat ni yapa ege lugo sawo bonka sabat ni bugra Kristo no poito klai nai Jisu Kristo no yasak nai bo kubu ke boni bukhawo lenglama sok nai bo lenglama o sogi nai mone kokse ngate Bible sawo erong ke John Baptist ni jora simise Luke chapter 16 verse 16 also the law and the prophets were until John ni jora si because John ni pore Baptist John the Baptist ni pore ke tama u law ni power krikha sabat ta bo sabat rakhok di hinsamane abo law kerong mosini bisinti kerong roja koni haipano umuni power ke
John the Baptist ni joras. Boni pare oni power Greek. Ani oros slice no Luke chapter 16 verse 16. Tabo Christian rok ni bagi kerong tam. Christian rok ni bagi kerong okay. Kaisa hamzak lady. Bosi sini kerong. Kai tono hamzak di. Bosi kerong. Seng Kristo ni kerong bosi tabo. Mosi ni Old Testament ni kerong oli ya. Agini pila Christian ro. Samani sal oborok no tuye belai kena borok ni isu kotor. Teman male ang pila lesaka borok ni tradition. Jews rok ni tradition buljagi paikya. Borok ni tradition no ya kawani musuk ya. Borok klai pemene. Tabo rondi ang kawang mo haygon nugu kawang ma podre pot omoni roko. Mane chini jati roko pana hundi bini jat roko pana. Borok je siri dini chimi klai pema no nang omohai no klai nangli ya pana borok klai ui mone no tabo boro rogo ke boro jati rogo Kristiyano kono borok yak ro kunui do ke omohai tak Jews ni bohai na Judai inka broni Judai by Kristen thasai Kristen mana Kristo ni bising Kristen ke Judai borok tradition no yakaya abro no tui to hani bagino aro jengja ba isu nukjak samung no tui ngetikesha sal tal no ro tui palai mani ba rakhok no tui so hani bagai jeng je rakhok nai bas bono jeng temanai condemn khlai thekri je khlai no condemn khlai thekri je khlai ni musung nai khlai kya khlai ni musuk khlai ya musuk ya khlai ya tongka karon bono ni tradition khlai kya ba khlai kya pai kya tabo omo hai na tabo Christmas ni gada kawang omo hai dong baksa Christmas khaimani chajagya baksa Christmas khaya chajagya je khaina musuk nai khaiteng je khaina musuk ya khaya khainai rok no bo homaya borok Christmas khayo nei condemn khlaibani ko kri mazra mane nang bus tuani ko kya borok Christmas khaye de khainai rok bo khaya no borok Christmas khaya za omai rok sawani ko kri temane male Jesus Christo bopro asai koisa si most probably scholar ni mote Jesus Christo April March paithak ni akaba April kesar rogo mane March ni paithak ni simi April kesar jora ubisingo si asaina scholar ni mote como scholar to ai bono baksa 25 December ne Jisu asai hunai tong thau bagrung bagla lai ke bui Christmas khaya no ke teman naising mane joda Christmas khaya ke baksa klaya rogo sia Christmas khainai rok ne nai mane joda ke nai ke okok ruk no sawo tabuk mane anjas udaharon sawo ajora bu om haina samung no tuye sal palai marong no tuye sal de no tuye in ro no tuye ke nang palai di Christmas palai di hai pun dei palai ya no mun ke palai ya ro bu palai mano mun setah di ang tabuk rondi ang tiga se Jesus Cristo 25 Desember asaya ang bu agree chung le chung boyo gunuk ya sekolah ro bu kawang ma borong evident roina chung punu hai bana boro asai silia tahu neng palai ke palai maka palai ya ke palai tahu anjas udaharon kaisa ro sinai ang asai manang sia boro asai ane bu fabu record na jakri
Hai bagai pia ba ani certificate onke Desember 1 tarik engka. Jika Desember 1 tarik engka na bui ano wish kayo happy birthday pastor asema sab ha pastor omha. Nika hambai lokha. Nika bakso su cake to bui pa nang bui rapai kya. Ha ani tini ba dia bele cake firok ri rokhna hede. Haya ang salsa to asai kana. Nika bui pai kya ka ba khlai kya. Khlai bu tong mana khlai bu tong mana. Haino जों Christmas khlai bu tong mana khlai bu tong mana. Haibana usalo jesu asaikia ang apro nang tomanai hai bekap poliskar ke bono makhu sinai u kok buya obo hai wan sukang ke besaya si aro zorawo room ni zorawo obo haini borok ni Jamatia baksa judai rok ni bisingo haini sawo nero omo hai salno marakok nai pia Paul ke sawo nangya sebab Paul si tebo judai ni kotorku boleh farisis lekha buker okay जों obon poro Paul ni bisingte room bo city suimane abono जों serengta ni bagi Galatian rokno bo Paul sawo niro kaito no man mane pore bo niro omo hai ni torja ki tonglai ko haide omo sima khlai ni bo niro phiok ja kai bono bahai khaja gi tongoni musu phui niro niro ngka phiok ja ngka hai bono niro khaja ngi tong phui ka khaja goni musu phui niro nisa Galatians chapter 4 verse 9 to 11 nai kya ke ang ono tui belai kana 1 hour ni polsa je kebui ke asai ke tal ngyang ke borok borok pharoi tamano formalities no torja formalities mane tabu omo hai makhlainai makhlaya makhlainai obo hai no tui tawron di giljaw phale ka ka phadi basawi de salainai asongui omo khlainai yasku sungui shuri lainai yak hake poholei praise the lord lainai ke omo hai yak tisawe ai omong lainai mukung lainai omo no formalities nego omo hai khlaili anga phona le khas khaya omo hai nge ta omo no omo ne bagino por o kokno sui urum ni joro bo hai formalities mung saya boroks namane जों verse 6 hai ang pore pigena verse 6 Romans chapter 14 as halsano kotor engjaknai borok bo subrai ni bagai no kotor engjago bebak samung no chanai borok bobo subrai ni bagai no sao tamni hinke bo a samung ni bagai kaito no hambai ruwo mungsasuk samung saya engnai borok bo subrai ni bagai no saya enggo tamni hinke bo kaito no hambai ruwo sawi bo subrai ni bagai no sawu engge je saya engnai bo subrai ni bagai no saya ga obono जों kaisa bai kaisa majra belai thai kri hai ni sa baksa boro sal no belai special ro omo hai ro thai kri sande ga hai special oboye mane u sande wang jek pon yas kusungi ma khum snai u ko gya jodi khorok sasuk sande singke hai kotor sal moro o jora o jek pon o jora on kaitor tongo obai ke watso ke bo sai जों roibadino girja thango boni kok serengoni bagai boni kok ni bisingte ang mungsasuk serengai obai ke tongmonen bagai muitonar bedi girja thangmani kok khanamoni bagai sebani kok kaitoni kok bible ni kok
cái cái này cọc mà này bỏ bài đa cái giặc mà này ông hay khai đi ông hay ta khai đi ham giặc lại đi cái nâng mà ham giặc này naka lại đi cái mà naka này ông saya cái ông mà khi này ông cả ham cái ông mà khai này bono khana wani season girjao phải cái khana wei bo James Jacob sao khana wei khlai yang ke abo poito ke thui sing ma khlai này verse 7/8 sapana sak ni bagai simi thangnai bokrui thuinai bokrui जों गोथां tongke subrai ni bagai no tongo thuike bo subrai ni bagai no thuyo hake गोथां tongi bo thui bo जों subrai ni no जों Christian ro thangi bo thui bo subrai ni जों गिर्जा फायो जों kerong जोंनो दागे माने बागै तमाके जों तमानाय जोंनि बोखा गायद आनो तमासा बोनो नावानि बागैसे बोखाबाय बोखाव नावै खालायबानि बागै हानि बागै जों जेबानो खालायथों आबो गायदों जों सासानि बागै सिको साबो नंथों गायदों जों सासानि बागै दावक साथों नंथों आबो गायदों जों सासानि बागै 어머 가이드는 증서 사야 그러면 따사리 가이드는 증서 사야 그러면 딱라이 가이드는 증서 산게 응나이 자게 뭐노 증 마클라이네 보니 바기시 증기를 자고 때문 사야 아니 바기 어로서 증 트이보 당이보 수브라이니 아니 바기 1 Corinthians chapter 10 verse 31 또마샤 사위보 뭉위보 가이드는 증서 산에 바기시 베박 노클라이디 증 그부 크리스찬로 어머 시타이 제치니 랑마 가이도니 타니 가이도니 시니 랑마 가이도니 바기시 하니 바기 시니 부삭노 가이도니 증서 사니 바기시 싱 야파르타 예수 그리스도 시니 바기 티키야 싱 부보니 바기 싱 삭노 야파르타 바이블로 사우 2 Corinthians chapter 5 verse 15नो बेबांनि बागै बो थैया बेबांनि बागै बो रखा ताबो थांगै दंनायरो sakni bagi liya boni bagi se thangthai klayo nisa ngeseng ogono wat khlaita chini langma tabok seng kathang tongmani kha bo chini bagi khlaimani no bono jeng tabok suwani bagi se chini bagi bo khlai kha ba jeng tabok bono rothai hani bagi bono tabok seng su thai klai ngeseng u langma tongmani tabok bono suwani bagi se hani bagi lobmung chapter lobmung 116 116 te verse 12 bo hai niso lobmung suni hai niso ani bagi bo asik khlai kya ang bo ni bagi ni bo nai tu gi dong tama khlai mano nge seng Christian ro omono seng bo nai tu thai bo khlai mano ge girja thangpro no se nai tu di bo ni bagi ning tama khlai man ge bo ni bagi khlai wani ge bo ni kok no ma khana nai bo tama nai ake nang khlai man bile ge bo ni kok no le khlai le liya khana lai liya haino u age mane haino saya de ngtong sawi de ngtong je prundang mane formalities sing tamano girja watawo ang condemn khlaimani le kraya haimana focus rothung nei ukong samani se tabuk sini haro ko sing tamano sa jere samang akono egonda thanglai jere salayo high cox salayo secretary report po high report po nei tama cox salai po cox sawani jora po nei girja won okay arono Monte ni simis changlai bani aro no 10:30 baje pela okay links pele ha sellers pele ha task tong lai hangke ba to kai tuni kok sawani hi elemino jora ro from ke 5 minute kok sake na siai to mala mala aro jora ko mo thangsa dro minute kok sake bang sok jak lai dik lai dik sok jak lai to mang sinai mo ta kok bang lai sinai
gizane ongka kete mungsa kanali yang ke kok kaitor betul sudah gizak liya bon kok kanali yang ke bagi dah gizak sinai bon musung mana sih liya ke mungsa kalai mali ke bon simino omohai untuk ke uzora bo omohai kisah masa tabo kete hai bagai seng belai kena serentai formalities ya Kristen rokno kaitor joton ise nice reza kukmani ke formalities sebab formalities Jisuni jorawo Farisai Sadukai scribes religious leader borok borok bunyi bus mau ke borok hai ubas tong layu soro layu yapar layu formalities yak disai suri layu formalities hai bener Bible sawo borok ni bekhale kaitor bai hasama si je tabuk sini jorabo omhai enggai man hani bagi sing hus nangnai gebui ke Bible no sing siwani nangnai meditation khlaibani nangnai ke sing ketika kaisa verse poriwi ang pairusne kethei rokni bo kethei rokni bo subrai engna bagi Kristo theikia hake thangai basaka Christ died and rose again for this very purpose to be Lord both of living and of dead kethei rokni bo kethang rokni bo bo bugra engoni bagi se sini bagi Calvary cross theikia bo thangai basa jeng bono subrai Ika tabuk subrai mana na bo ane nok pang subrai bono hoke bo samani no jeng mak lai thai baksa subrai hono apa bo samala ke klaya kaidor samala ke klaya sebagai subrai Yesus Kristo farisai ro saut maisa niro ano subrai le hono hai pun niro ang sate ke khaya tus tong ya ani se ke Kristen ro ko ma buku bai subrai ne ho hai pun bo da ke tile tus tong li ulai nini ari no se hanjak di ke seng nugo nok tasoi roi mani dugan tawi roi mani tai kisah tai rojak ke 3 guna tai roi kya jak lai di ini sisa ke bo tai ro kan ke ang pat ta tai maro ni mana kai to ni kok na liya hebla jeng ko ma nugo Kristen rok na bisingono politics rogo tong mani ke tabuk jeng tomon kaisa party te kaisa party Kristen bisingono tong boro nawi roi boro soksai roi bulai oma ke Kristen rok oma haide untai ke Kristen rok untai kere anu subrele hono hai bana ang sama hai tu setong ya ang sama hai ke seklai oro ke oro no tini pais nei feri suri ne bora kai to no hambai ro nang sing no ni kok thai ni bising te sing no purungka sing no khat han saro han bai kai to no hambai tebu ni kok no surung sing karak ngai sing kebui wo tong mana ni kai to no subati nin thani hani haya pare bukra jisun bai suri san amen jotana